Иахьа Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҭоурыхҭҵааратә кафедра азалқәа руак аҿы имҩаԥган асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа ирҿиамҭақәа аазырԥшуа, урҭ рҭоурых инарҭбааны изныԥшуа аҭҵаарадыррақәа ркандидат Елена Лабахәуа еиқәлыршәаз ашәҟәы аӡыргара. Ҳәарада, асахьаҭыхҩы иибо аасҭа ицәа ианыруа ауп аԥсҭазаара зиҭо. Баҭал ижәлар рдоуҳамч, ркультура еснагь дызҿлымҳауп. Уи ахырхарҭа ирҿиамҭақәа рҿы ибзиаӡаны иқәҿиоит. Автор Елена Макбеҭ-иԥҳа Лабахәуа ҳара ҳҟазарақәа рыҟәшаҿы арҵаҩыс аус луеижьҭеи акрааҵуеит. Анаукақәа дыркандидатуп, аҭҵаарадыррақәа дыркандидатуп. Даара ҳлықәгәыӷуеит аринахысгьы иҵегь еиӷьу арҿиамҭақәа лнапаҿы иаалгап ҳәа, абас сериала акәзаргьы. Ари усумҭа ҵаулоуп. Акыр, ишыжәбо еиԥш, аҿыгҳарагьы маҷӡам. 700 бӷьыц инареиҳаны иҟоуп, 700 даҟьа. Асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа егьырҭ асахьаҭыхҩцәа дызлаҳаиԥшым рацәоуп. Избанзар, иара мҽхакы ҭбаала дазнеиуеит ахырхарҭақәа рызегьы. Зегь раԥхьа иара изанааҭ хада, специальность ҳәа ззырҳәо, аҵара даналгоз, дызлалгаз, зегь раԥхьа игылоу асценографиоуп, атеатр иадҳәало. Аха атеатр ус иҟоу хырхарҭоуп, махәҭас иҟоу зегь аднакылоит иара. Убри аҟынтә акәзар ҟалап, абас инарҵауло ахәыцрақәа алагаланы аҿыханҵаҿы, аграфикаҿы, егьырҭ ахырхарҭақәа рҿы зехьынџьара изааирԥшуа. Баҭал ирҿиамҭақәа абас инарҵауланы дахьазнеиз автор Лабахәуа, иаргьы машәырны иҟамлаӡеит, избанзар, лара ишылҳәаз еиԥш, акыр ҵуеит Баҭал ирҿиамҭақәа рыҭҵаара даҿуижьҭеи. Даара акыр ҵуеит абри абас иҟоу аизга ижәбогьы, ари 10 шықәсала лнапы иҵылхыз еизгамҭоуп. Ишылҳәаз еиԥш, иеизылгаз аҟара даҽа ҩба иҵегьы еизганы узыхцәажәаша макьана иҭужьыртә аԥхьаҟа иҟоу абриаҟара материал имоуп абри асахьаҭыхҩы. Амилаҭ традициатә культура ашьаҭақәа ахьыҵоу рҟынтәи аԥшаарақәа хацыркымхар, хымԥада, уи аԥхьаҟа аизҳара аиуӡом. Уи аганахьала Баҭал еснагь дыԥшааҩуп, дызлаго аус аҵыхәанӡа иҭиҵаауеит, нас ауп аԥсҭазаара анаиҭо. Ари ашәҟәы еиднакылоит еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩы, аҟаза нага Баҭал Рушьни-иԥа Џьапуа инеиԥынкыланы акыр шықәса аус здиулахьоу имаҷымкәа ирҿиамҭақәа. Ишдыру еиԥш, уи инапы рылакуп аҿыханҵа, аграфика, адекоративтә-ҩычаратә ҟазара. Ара иҟоуп аетнографиа, асценографиа, асилует, аԥсуа цәамаҭәа, аԥсуа бџьар, аԥсуа мифқәа, Нарҭаа репос уҳәа убас иҵегьы. Ҵабыргыҵәҟьаны, Баҭал Џьапуа мҽхакы ҭбаала аҟазара иазнеиуа уаҩуп. Уи ԥсабарала даԥсыуа сахьаҭыхҩуп. Ирҿиамҭақәа зегьы Аԥсни аԥсуа жәлари ирызкуп. Иара инарҵауланы идыруеит адунеитәи аҟазара. Уи аԥышәа ирҿиаратә ус аҿы ахархәара бзианы иамоуп. Баҭал Џьапуа зегь реиҳа иџьушьаша, иҟазаратә дунеи аарԥшраҿ иалихит амилаҭтә традициатә ҟазара, тема хадас ишьҭихит аԥсуара. Елена Макбеҭ-иԥҳа лышәҟәы еилкааны иҳанаҳәогьы убриоуп, аԥсуа милаҭтә культура ԥхьаҟагара. Иазгәаҭатәуп ҳара даҽа аамҭак еиԥшымкәа, иахьа ҳмилаҭ рдоуҳатә культура ашьҭыхра ҳазҿлымҳазарц шахәҭоу. Избан акәзар, змилаҭ рыӡбахә зҳәо дҟамлар, амилаҭ зынӡа ибжьаӡыр алшоит. Уи зегьы даара ибзианы иаадыруеит. Ахақәиҭра ибзиоу усуп, аха иҳазгәамҭаӡакәа ихадоу џьарак ҳцәыбжьахаргьы ҟалоит. Убри аҟынтәи ҳара иаҳуалуп ҳхацәнамырха ҳмилаҭтә культуреи ҳҟазареи рырҿиара. Иҳәатәуп ауаажәлар рхатәы милаҭтә культура рымамзар ԥсыхәа шыҟам. Избан акәзар, убри ала ишьақәгылоуп урҭ рыԥсҭазаара. Насгьы адунеи аҿы имҩаԥысуа аибаха-еибафарақәа рыҽрыламырӡкәа, рхатәы хаҿра рыманы ажәларқәа ирылагылазароуп. Ари аус аҿы аҟазарагь иалшо маҷым. Ашәҟәы ахьӡ ишаҳәо еиԥш, иҳаҩсхьоу ҳхамыршҭыкәа, иҟалаша аҟынӡа ҳнаӡалароуп. Уи нахыс абиԥарақәа абри зегьы бжьамырӡкәа, арҿиареи аизҳареи рымҩахь инаргозароуп. Абарҭ зегьы аҿар аҟазара рылааӡараҿы ахархәара рыҭатәуп. Урҭ иреилыркаатәуп аҟазара ауаҩытәыҩса иԥсҭазаараҿы иааннакыло аҭыԥ. Аҟазара зыҟоу уада-рԥшӡагас, ма ханк аҭыӡқәа сахьала рҩычара мацара азыҳәан акәӡам. Аҟазара иагьҭоурых еиқәырхагоуп. Ари аус аҿы ихадоуп амилаҭтә ҟазара аилкаареи уи аҵакы ахьынӡанаӡо азхәыцреи. Аҟазара амилаҭ злацәажәо рбызшәа инаваҟәало иныҟәо акоуп. Убри аҟынтәи уи еиҭанаҳәозароуп амилаҭ рҿахәы, иаанарԥшуазароуп урҭ рҟазшьа. Иазгәаҭатәуп Баҭал Џьапуа иҟазаратә рҿиамҭақәа рхархәарала ашәҟәы автор Елена Макбеҭ-иԥҳа аԥсуа жәлар рдоуҳатә культура ашьҭыхрахь ҳашхьаларԥшуа. Ахаҵареи аамсҭашәареи зныԥшуа асиужет иҵабыргу асахьаҭыхҩы идунеи ахь унанагоит, иҩныҵҟатәи философиа иахылҵуа агәырӷьареи алахьеиқәҵареи агәхьаагареи зцу дунеиуп. Ииашаны ишьа иалаз, ида иалаз, уи иабду, уи ианду, уи иаб, уи иан хазына, ажәакала, абас еиԥш иҿиауа иаауаз ауп еихаҭа аԥхьа иман дахьынӡацауа, уи шәа ижәбо ауп, ҳазегьы нас ҳгәы иахәоит, заҟа дыҭбаау, заҟа ган рацәала дызнеиуа аҟазара аганахьала. Уи акы, уи иала салгауеит, ихадоу, исгәалашәаз ихадоу, амузеи аҿы Баҭал, са уажәы Баҭал дахьџьапуа азыҳәан исымҳәакәаны, амузеи аҿы акы анаҳҭаху аамҭа азыҳәаны дааины, дааҳадгыланы, ус абни еихаҭа уи акы азыҳәан иҟамҵаз акәын, сабашәыхәо ҳәа. Уи идунеихаан ахәгьы имгац, аԥсагьы имгац, ихаҭа ихгьы уи аганахьала ихәыцуеит ҳәа сгәы иаанагозом амузеи данахәаԥшуа. Акы анаҟаҳҵауа, бжьгажәак анаҳҭаху, анапҟазара дук анаҳҭаху, ҳҩызцәа еиуеиԥшым аҟәшақәа амузеи аҿы иҟоу уа 100 000-ла иҵәаху аекспонатқәа, афондқәаҿы иҵәахны иҳамоу акы анаҳҭаху, зегьы-зегьы Баҭали, Баҭал иҩызцәа аҷкәынцәеи, ииашаны еиҭашьақәыргыланы, иԥхьаны, нас, шәа ишәҳәеит, ахыцума, аибашьыга маҭәахәы, еиуеиԥшым, аиаша шәасҳәоит, уи ахҿақәа ҳа ҳархеологцәоуп, иҳаԥсаауеит, иҵаҳхуеит, иааҳгеит, амузеи аҿы иаҳҭоит, уа еиқәыԥсоуп, аха ахаҭа шьақәыргыланы иҟаҵатәыми? Ахаҭа, нас уи нас ҳзанааҭ ус еиԥш иҟоуп, иаанагаз акоума, аҭыԥантәи иҟаҵоума, егьума, аха аҭыԥантәи ажәала иаҳҳәоит, аҭыԥантәи иҟаҵоуп, егьуп ҳҳәоит, аха ахаҭа иҭҳәысааҵәҟьаны иҟаҵаны, иҭҵааны, ишьақәыргыланы иҟазҵауа, Баҭали Баҭал иҩызцәа реиԥшоуп, уажәы иахьатәи ҳаамҭазыҳәан цәгьа ҳажәҩахырқәагьы ааҭбаахо иалагеит, абас еиԥш иҟоу специалистцәа анҳадгыла, археологцәа ҳауп сызҿу. Амузеи аҟынгьы ижәбахьеит, уажә аҵыхәтәантәи аамҭазыҳәан иҳамоу еиуеиԥшым ахҿақәоума, ахыци ахәымпалқәагьы зегьы Баҭал инаганы иаҳҭауеит, ушьҭа иҳәарагь ҳаҟәыҵит, Баҭал уи ишьақәыргыланы, ажәытә хаҿсахьа аҭаны, уи ахысра ада уаҳа ԥсыхәа амамкәа иҟаҵаны иааганы ҳаекспонат аҿы ҳамҭас иааганы иҳаиҭауеит, ҳамҭас Баҭал иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит ауп иаҟаланы иҟоу, аха цәгьала уи аганахьала ҳмузеи иҭбаахеит, значит, ибзиоуп, уи, нас, Баҭал ус иџьабаауп. Арҿиаҩы дазҿлымҳауп аԥсуа жәлар ретнографиатә дунеитә маҭәар аиқәырхара, иҭеиҵаауеит, ишьақәиргылоит аԥсуаа рцәамаҭәатә культура иадҳәало анапҟазарақәа, иаԥиҵахьеит амилаҭтә маҭәарқәа рколлекциақәа. Урҭ Кавказ ажәлар ирыламҩашьо ҳкультуратә ҭоурых аҿы иарбоуп. Ари ҳамҭа дууп, хымԥада, абри Баҭал, ара сара шәишәымҳәаз исҳәахуеи, Баҭал абри Аԥсны аҭоурых, адоуҳатә ҭоурых, ус уҳәар ауазар, аԥсадгьыл ахаҿсахьа, абри асахьаҭыхҩы иблала иаарԥшышьа дараӡа уазҿлымҳахартә иҟоуп, ишыжәбо еиԥш, ишыжәдыруа еиԥш. Насгьы иара иазгәашәҭеит, сара еиҭасҳәоз саҭамыз, даараӡа жанр рацәала еилоуп иусумҭақәа, даараӡа жанр рацәала еилоуп ирҿиара, уа иҟоуп аепос, ишыжәдыруа, уа иҟоуп алирика, адрама, уимоу, атрагедиа, са ишызбо ала, насгьы абри аԥсуа иԥсҭазаара иацыз амаҭәарқәа зыда шьақәгылашьа амамыз, ирҿыцит, ареконструкциа рзиуит. Еизаз зегь ҭабуп ҳәа ларҳәеит, ахәгьы ҳаракны иршьеит аӡәы иламҩашьо, зхатәы хырхарҭа змоу аԥсуа милаҭ традициа зхьаԥшуа, уи еиҭаԥсҭазаара ҿыц азҭо аҟаза арҿиаҩы Баҭал Џьапуа иусумҭақәа реидкыла аиқәыршәара зылзыршаз аҵарауаҩ, аизга «Хьӡынҵа» автор Елена Лабахәуа. Фаина Мадоуԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза аканал азы.